Bu da siyah lineer şömine menfezimiz. Yine ölçü olarak içten içe 30'u 15, 40'ı 15, 50'yi 15, 60'ı 15, 70'i 15 standart ölçüler var. Özel ölçü isterseniz üretim yapıyoruz. Arkada yine bu şekilde filesi var. Tırnakları var 4 adet. Kasayla geliyor. Kasasını önce monte edip şu şekilde içine oturtuyorsunuz. Bu da yandan görünümü gene bu şekilde tık diye oturuyor.